lapen panchayat alam, lapen Karbi Anglong Autonomous Council alam abang tokdunji mene. Seta poisa abang Assam government aphansi loji, direct funding kali. 275 abang ke, nelitum ke pulo 275 pensi poisa ke nangdo nangpelo bom nangji pulo. Lasi 275 along kipu abang ke, lake dak ke Sixth Schedule area alam tok lapen dak ketok lapu helo, on and from the formation of autonomous state under Article 244A, any sums payable under clause A of the second proviso of clause 1 shall, if the autonomous state comprises, kalanglo, if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein, be paid to the autonomous state, and if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas, be apportioned between the state of Assam and the autonomous state, as the president may by order specify. Dak abang ke pulo autonomous state pen Assam government atum angbong poisa ta thakdetpo pusi kipu. Labang ke ilitum aphan poisa thakdetpo, autonomous state kelong lote. Lapen autonomous state kedo lote. Lasi non thihek pen nelitum kipu kangtung ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum 280 Finance Commission along pacherapdun nangji pu amat 280 si keme, 275 nangne lapen 125th Amendment pepass serak nangji pusi ningjedun dam baret. Hala government atum abang ke 125th kaselam, iya abang 125th Amendment kaselam abang ke ilitum aphan autonomous state nangkepijok plotji aphansi halatum ke la 280 pu kaningje dam baret. Athema 280 along autonomous state alam avedet ke, Article 244A alam ave, lake. 275 alongsi kedo. And then non itum council atum 125th Amendment alam ningje dam baret, 280 along Finance Commission alam do apot Finance Commission apoisa kelongji aphan pu dam baret amat autonomous state kehang dam abang ke hang thuthedet. Non alang ilitum abang ke tene thudetlo. Poisa long chomji mene pu. Seta la ta poisa ta ako ningje thulo tiho. 275 pen ta poisa kelongpo, ijat katu. Ako jongsi 280 Finance Commission alam jongsi Finance Commission pen nangvekji pulo tangte, la 275 along ta Finance Commission alam ta tokpondet me ke ante. Article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo. Parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 abang pulo formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladak Sixth Schedule alam ningjeje, tribal atum aphan keraiji alam, Scheduled Caste atum aphan, OBC atum aphan keraiji alam thangta ningjeje. Ladak a-condition pote tokdun me pu. Laso a-condition tokdun me pu apotsi hala Nagaland lapen Mizoram aphan ke 371A pu pini tokdun. Hala abang ke lake Sixth Schedule ason thakthak lo. Seta Sixth Schedule binong kalilo, athema Sixth Schedule abang ke mini constitution pinak, seta hala Article 371 pu pini abang lake article hala abang ke. Parliament atum aning hang lote majority vote pen hala abang pavedet un. Lapen Sixth Schedule abang lake pavedet un-e. Lalo. Hala abang 2, 3 abang lo. Lasi Article 2 pen 3 ateng pen autonomous, separate state hang lote lake tribal atum aphan keraiji alam hadak ave. Non amat ke avedet lang. Pedum meji mene article pen. Seta hala ke bang non hui ke nangsi kroidunde dajipon. Sixth Schedule ne nangkroidunde le hala dak le kroi lang ma. Ante Article 280 non 125th Amendment Bill pulo. Batai 125 aphong Constitution kelar alam. Laso akelar ke Sixth Schedule si jasemet larpo, lapen non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem abang ke direct funding kelongji aphan pu Article 280 nangji pu, 275 nangne pu. Anke 280 abang ke dak non la Article 280 abinong abang ke lake Finance Commission pulo. Finance Commission pen poisa nangloji pulo. Lapen 275 abang ke lake India Consolidated Fund pensi poisa nangloji pu abang. Hala nangkeloji abang ke lake non aphrang neli 280 abang pudet na. 280 abang ke lake panchayat atum aphan lapen ke municipality aphan than ta nangli aphan ron krei. Non neli long file along do he. Neli ke longle ke chojorji. Longle hadak a-list do dei. Netum aphan longle nangkepi. Rupon Sing Ronghang lo, non ke alangli kavedetlo. Adunthu ke neli lo. Lapen adunthu ke neli ik aklengsi Harlongpi Ingti Kathar lo. Hadak longle nangpi Khatkhati along. Amat chiri throk alongle ta, chiri throk neli chingkai damjirlang alongle ta. Amat neli ke abang ke longle ta do-olo lapen alangli ke lahei kechelangdun un-elo, amatsi neli ke abang jordetlo lake. Tribal. Komane tribal apa? Tribes atum ke long apa jo, dome apot Karbi Anglong ke. Amatsi alanglitum aphan jordet. Naga rokom. Komane Naga aphan jordet. Amat kapachethang ke neli si kechojor tu. Amat neli longle abang ke haladak Teron atum do. Nelitum chedamlang alangli ta nangdun rokom. Nelitum chedamlang halatum Miya aphansi papedo thip, neli longle along abang ke. Nelitum hala Miya aphan do nangne pu, thurnon nangtum pu pu tekanglo. Laso alam abang ke. Chiri throk neli chelong nai lake. La Teron atum hadak kedo, hadak adunghet kedo Teron atum. Korte bang kethom do alanglitum. Kapu ye. Alongle ke neli chethang ling ta jorji. Non karju thulong ke Karbi Anglong Autonomous Council si chiri 100 pu bo kejor. Labang ke non ke chethang kluk kluk ke ni.